Saib lub neej kawm ntawv nyob Vias ces lub neej kawm ntawv ua nas xwm xav ces noj no, noj mij no lub neej kawm ntawv. Noj li no yuav tsum tau tuag nyiaj me ntsis thiab. Xav los txog qhov mas phim noj npam qhuav, phim noj mij li thiab. Niam txiv lawv nyob pem tsev lawv khwv li khwv lawm, tsis khwv noj yam qab li. Tuaj ntawm no mas npam siv nyiaj ntau noj qab qab tseem noj qab thiab niam txiv lawm thiab. Noj li no ces thiaj noj qab kawg nkaus lawm. Neeg ua nas xwm xav zoo no, kawm ntawv tsis muaj kev kiag, yuav npaj mus kawm ntawv. No yog ua phab, teeb kawg. Kawm ntawv tsis yooj yim kiag na. Qhov 12 moos tawm twb tuaj kawm ntawv, kawm ntawv ib hnub ib hnub kawm ntawv. Tau 8 moos ti nkaus 12 moos, ces 1 moos ces mus kawm ti nkaus 4 moos. Kwv li tiag no yog hoob kas mus txom. Lub no yog hauv pav xais na, hauv pav txiv neej. Peb hoob no yog 16 17 leej na. Hoob no yog hoob xav pab nyuam qhuav na. Peb coj nej mus saib hoob Xus Pab Thas, nej coob mus cas yom. Hoob Xus Pab Thas no lub pag kuj ntau kawg nkaus li tiam sis mas neeg kuj tsis coob thiab, neeg 10 tawm leej xwb. Xus Pab Thas no yog uas xais lav nyob rau lub hoob yas no ces neeg kawm coob kawg nkaus li, ces yog neeg 10 leej na. Xyoo Xus Pab Thas no twb yog lub 12, lub 12 na. Xus Pab Thas no lawv twb pawj tau xyoo kawg no, tiam sis mas lub hia no tsis nrov, tsis muaj neeg kawm lub hia no. Lawv hais tias hoob hia Xus Pab Thas Thaj Nkoj no na. Xus Pab Thas Thaj Nkoj no nws tsis nrov thiab tsis zoo kawm, yog neeg tsis tshua kawm coob na. Ces neeg kawm ces tsawg leej thiab cov tuaj kawm lub hia no ces yog hais ncaj kiag tias yog cov uas ruam thiab cov uas tsis keej ntawv thiab cov xeem tsis tiv no na, ua neeg seem neeg so es thiaj tuaj kawm lub hia no thiab. Hais ncaj kiag li ntawd, cov tuaj kawm lub hia no ces cov neeg ruam tsawv tsawv, tsis ruam tsawv ruam kiag na. Ho cov neeg no los kuj yog, ces peb kuj ruam heev ne. Cov neeg tsis keej ntawv na, xeem ntawv qhov twg tsis tiv es lub hia no lawv cia li, lub hia no ces koj nqa ntawv tuaj, ces nqa kiag lawm peb pab kaj tuaj txog ces lawv yeej auv koj li. Lub hia no nws tsis yuav nyiaj na, nws loo thwm yog uas khaj thwm kawm yog uas 287 phav kij xwb. Leej twg xav tuaj kawm los kawm, nws muaj peb xav khas, tsis xav kam kuv dam thiab uas xav nyuaj kom nab thiab tsis pab tham yom. Lub hia no nws kawm peb xaim no na. Nws kawm cov neeg kawm tsis coob, kawm tsis tag leej xwb ces yog kawm ntawv kom laib mas yeej yog uas neeg tsawg leej thiaj kawm laib, neeg coob ces kawm lom zem thiab kawm tsis laib ntawv thiab no yom. Ces yuav no peb coj nej mus saib rau sab nraum no uas sab nraum zoov no na. Paj nyuj no tam los nag nyob rau peb lub hoob hia no thiab tsis tag li ntawd los kuj vaj paj ntawm no. No no, lawv nyuam qhuav nam mais, peb nyuam qhuav ua yam. Tom no yog tab laj, tom no na, tom no yog tab laj. Lub ntub ntawm no yog uas tsis visa vaj kas kun cab ces lawv tuaj kawm ntawm no na, vaj kas kun cab, lawv thaum lub ntawd ci ces tuaj kawm no. Tiam sis mas lawv tsis qhia dab tsi na, lawv qhia kiag kho uas cav luaj nroj los, cav xib tij los, cav yaj maj los tej no na. Lawv qhia txog tej no visa kas kun cab ces yeej kawm li ntawd xwb yom. Ces nyob rau sab tom no ces yog uas cov xyoo ob xyoo peb lawv kawm nyob rau sab tom no. Nyob ntawm no xyoo ob xyoo peb lawv kawm nyob rau ntawm no. Peb lub hauv phav ces nyob rau ntawm no ze daim no xwb. Nyob rau hauv phav nai ces yeej nyuaj kawg nkaus na, neeg tuaj kawm ntawv nyob hauv phav nai no ces yeej mloog lawv hais thiab, yeej mloog lawv hais tiag tiag thiab uas yuav tsum tau mloog lab npiaj yom, yuav tsum mloog lus tiag tiag thiab. Lub hoob hia no lawv tsis pub siv yam fais na ces nyuaj kawg nkaus rau qhov siv yam fais no ces nyuaj kawg nkaus. Lub hoob hia no tuaj kawm ntawv Hmoob kiag nyob rau uas xyoo ib xyoo ob xyoo peb muaj uas peb rau leej, peb rau leej Hmoob kawg nkaus li. Lub tsawg kawg nkaus li ces peb rau leej peb yog sib hlub kawg nkaus na, peb rau leej Hmoob na. Lub dij npas tom no mas, dij npas ces yog lub no na, lub dij npas. Tiam sis mas peb tsis ncaws npas yom, nyuam nplog ncaws nkaus, nyuam nplog phem phem ces nyuam nplog khoo tag nrho ces nyuam nplog ncaws nyuam nplog coob. Nyuam nplog phem phem li li hiam nyuam nplog ces peb Hmoob tsis tshua li ncaws. Txawm peb ncaws los lawv tsis tshua xa npas los peb ces peb tsis ncaws yom. Peb lub dij ntaus npas lub no, ntaus npas ib yam nkaus thiab, nplog phem phem ces peb tsis nrog nplog ntaus npas li. Peb ces nyuam Hmoob tsawg leej ces peb tsis li ntaus na. Cov kawm no kuj kawm kawm ho cov tsis kawm no kuj khiav mus tsev tag li yom. Muaj ib co aib xyoo ob thiab ntawd ces lawv khiav mus tsev tag lawm, ces tsis zoo kawm ho muaj ib yawg npawg nyob pem, ib yawg npawg nyuam qhuav tuaj kawm tau ob hnub ib thiv yom. Nyuam qhuav tuaj kawm tau ib thiv xwb, yawg nyoo los yawg cia li khiav mus tsev ntsiag to, cia tsis quav ntsej peb, yawg tsis hais lus rau peb, yawg cia li khiav mus ntsiag to. Tsam xyoo peb los yeej tawm tib si li. Lub no kuj yog ib lub hoob nab zoo kawg nkaus thiab lub no na. Lawv tias hoob nab nyias yom. Hoob nab xais qhov no, nab xais no. Cov hoob nab ntawm no ces tsis dab li txom nyem dej thiab ua nyuaj thiab. Ho tom no na, tom no yog hauv phab nyias yom, hauv phab poj niam. Hauv phab poj niam tom no, hauv phab poj niam tom ntej tom no ces hauv phab poj niam tom no ces lawv tsis pub txiv neej txav ze na. Yog tias koj nyiag mus nrog pw no mas laib thiab, tiam sis yog tias koj pheej mus ua kom xwb pom ces tsis laib na. Hluas nkauj no mas koj yuav tsum tham xov tooj zoo ces neb nyiag mus ua si thiab ntawd yom. Tiam sis mas hluas nkauj Nplog tsis muaj hluas nkauj Hmoob no ces peb Hmoob ces peb kho siab kawg nkaus, Nplog coob heev. Ces Nplog yeej muaj hluas nkauj Nplog teeb tag ces peb tsis tham li. Kho siab kawg nkaus ces qhov no yog hoob nab, qhov no ces peb neeg thiab plaws na. Yog no tab tom ua zaub noj. Ua tsis noj ha? Tau tag ha. Tau tag ko twb daj daj ha, yog puas tsuas hnub no los? Tau ib nrab li no na. Nqa ntau dhau tuaj noj tsis qab ces noj mov qhuav ib nrab. Yus twb tsis muaj tsis noj tiag tiag, yuav tuag tiag tiag ces mas noj cov no. Cov no yog txiv lws. Tsis muaj tsis noj li ces noj li no na. Xav noj qab kawg nkaus li tiam sis tsis muaj nyiaj ces noj li no ua ntej. Ib hnub twg seb puas raug lej, raug lej mam noj kom qab zog no. Yuav lawv yeej nkev mij no los cia thiab tiam sis mas noj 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 mij tsis qab li. Twb noj tag nrab ntaus, noj tsis qab ces noj tag nrab ntaus. Ces no tsuas ua taub thaj no, tsis muaj tsis noj ces noj taub thaj, taub thaj ces twb yog hmoov kawg thiab tau thaj thaj noj thiab. Khoom ces txawb pawg lug no ha. Xwb twb tsis pub siv fais thiab mas nyuaj siab kawg nkaus. Thaj daj daj los tsis muaj kav mob yog ua noj thiab. Yog tias muaj nyiaj ces twb muaj pov tseg ntev. Tej no ces khib nyiab xwb tej no. Txog peb txwm noj xwb. Ua li zaub siav tag na, noj hmo ces noj no. Ua thaum pib mus txog thaum xaus no mij kib xyaw uas taub thiab txiv lws. Khwv tas lub neej na. Noj li no ces yog qab kawg nkaus li, ntsia no mas ntxim qab kawg na, mas paub li noj puas qab. Peb yawg. Neej kawm ntawv ces txom nyem mus no. Noj no ua ntej peb hnub raug lej tso mam noj nqaij kom qab me ntsis. Ntsog taub kib yawg mij, ua neej no tau noj no twb yog zoo kawg. Qab kawg thiab noj no.